Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Tóile yá kúlasa yíanor torkib hoillóbo torkib. Alhamdu mubtada. Lillahi lam harfe jar. Allah mousuf. Rabbil alamin muzaf adde muzaf ilai miliyóre sifote awwal eri. Rahman iba sifote sani eri. Rahim iba salis eri. Maliki yaumiddin. Tóile maliki muzaf, yaumi muzaf ilai muzaf, toi addin muzaf ilai. Toi muzaf, muzaf ilai muzaf miliyóre de sifot eri, 4 lombor sifot eri. Tóile sifot in beggún loiyóre Allah mousuf óiye, mousuf adde sifot miliyóre mojrur óiye, lam horof jar. Toi lam horof jar iba mojrur mutaallik óiye de, muktassun iba sáñte eri. Tóile muktassun feél fail, sigai sifot to, feél fail miliyóre, jumla feéli óiyóre, hóbor óiye de eri. Mubtada hóbor mili, jumla ismiya óiye de eri. Mubtada hóbor mili jumla ismiya. Toi añára ki hoi, al jumlatul ismiyatu tadullu ala dawami was subuti. Jumla ismiya hoóde íbaye buzá dawamore, dawam daimi de yíanore dalat gore, daimore dalat gore. Tóile jumla ismiya alal itlaq honó dawamore no buzá. Ze jumla ismiya wa feéliyattu kiyó maadul óibo, híbaye ki buzá de? Dawamore buzá de. Tóile alhamdulillah ziyán asé yían, hamidtu hamdan lillah, hamidtu hamdan lillah. Ehínti ki óiye cíde yá? Hamidtu hamdan lillah ttún bodoliyóre alhamdulillah banai diya. Hílla zodi maadul ódde óile, ziyá maadul anil feél óibo, hé jumla ismiya híba dawamore buzá de. Toi tamam taarif alal lahaz, taarif yían daimi táki zagói. Feéliya de hudusi, zedún goijjé zedún furai giyói. Arekkán hotá asé de ki, zedún niki sifat mousul loi añára milaiyum, híinottú hámaká fail táa foré. Zammu sifati biduni failiha maa musufatiha galatun fahishun. Añára ze honó mousufor baade uggwá sifot asé, sifot inor maána zodi fail no mani dóile ek nombor yían, sifot íba golot fahish óibo. Hé etebare añára zodi Rahman, Rohim, in zodi Allar sifot hoódde óile, Rahman hoóde raham goríya tán óibo na. Añára cúndor óile ze cúndor óiye, íte noóile fail noóile naib fail luwa foribó. La Rahman, ki hoó, sifot fail diniya milaiyóre ekdom mousuf sifot banai dile. E hotá buzí faillám. Yá añárattú aforodde hoóre, tóile añára zettót mare, zar hái tar aiggo mana gorér, hé etebare ar ehóno muhtáj, muúntu muhtáj óiyum, hélla añára tuáñr ki gorédde, cúde ebadot gorídde. Iyyaka na'budu. Ebadotor maána óilde, yáni zedún cis niki Allaye fosón goré, Allah razi ó, ín beggún ebadot. Al ibadatu kullu ma yuhibbullahu wa yardahu minal aqwali wal af'ali. Koul loi, feél loi, añárar akwal, añárar hotábattára, añárar feél, íin loiyóre Allah razi ó dé, híinore Allaye muhábbot goré dé, híin beggún ebadot. Añára maincór lói cúndor hotá hoiyé dé óile, yían ebadot. Hóraf hotá hoiyé ziín Allaye fosón no goré, Allah razi no, yían ebadot óibo né, yían guná óibo ri. Híin añárar afal asé, feél asé, cúndor ze feél eriya. Te añára zodi bura ham gorí dé óile, bura afal gorí dé óile, Allah razi no óibo, yían ebadot no óibo. Bála ham gorír, Allah razi óibo. Te bála ham gorír, burattú rukír, yían ebadot. Hár októt zikir gorír, yían ebadot. Tóile hálal rizuk hámaibálla kucíc gorír, yían ebadot. Zodi hárami rizuk zodi hámai dé óile, yían ebadot no. Yían añára suwab no faiyum, guná óibo yíanor mazé. Tóile Allah, nobi adde, Allah, nobi sunnot mutabek solon, yíano ki ebadot. Tóile beggún ki ebadot. Tóile añára zibár hái híbar ebadot gorá no gorá foribó. Tóile iyyaka na'budu, hás gorí añára tuáñr ki gorí de, ebadot gorí de, ar hás gorí tuáñr ki sair, modot sair. Tóile añára muhtaj, ta muhtaj ilai, Allattú añára muhtaj. Tóile ze hono akole tobiyote takaza goríbo de ki, ebadot cúdu híbar gorón sa, modot ó híbattú magon sa. Tóile iyyaka na'budu mani, iyyaka zibá asé yá, ibá zomire monsube munfosil. Añárattún tarakib goríbar cót asan ham, hás gorí, zomair zin asé yá, iínor zodi añára tarif, iínor zodi torjama, iínor zodi elmo nahu zani dóile, añárattún eddók elmo nahu aijibó. Kiyá añára zomaire, zomire morfuye munfosil foijjí. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, ana, nahnu. Iín zomire monsube munfosila. Ebar tuáñre amel loire alok óiya búduwa, munfosil, síra óiya búduwa, zomair. Iín zodi añára hono ebarotor cúruttu dekí dóile mubtada hoó felaiyum. Ebarotor lofzor ahérottú dekí dóile, hóbor hoó felaiyum. Iínore. Huwa, huma, hum, e suddúa iínore yá. Zodi feéle marufor baade dekí dóile, failor taakid hoó felaiyum. Feéle mojhulor baade dekí dóile, naibe failor taakid hoiyum. Iín ólo zomire morfu munfosil. Ar uggwá zomire morfu muttasil asé. Muttasil mani baiththá ham yían. Añára mizan fori hoiddúa. Mizan ma añára cúdu duwá siga fori de. Mazi adde muzare. Fala, fala he gordanno. Yafalu, yafalane e muzare gordanno. Mazi, mizan ma cúdu duwá siga asé de. Mazi gordan adde muzare gordan. Ar un beggún de indi nele de na. Zere zere alamot muzare asé, beggún muzare siga. Añára amor siga liyafal, ibáre amor siga no hoiyum. La tafal, ibáre nehir siga no hoiyum. Ibá nehir maana buzadde la zoriya. Liyafal, lame amor zoriya, amor maana buzadde. Zere zere niki alamotul muzare asé, beggún muzare siga. Maana bec komot diri. Tóile amor hazer maruf siga sóu asé diri. Tóile feél tin kisim eri. Mazi, muzare, amor hazer maruf. Te añára inor maruf ó hoi, mojhul ó hoi wa. Há. Te añára zun niki feél asé, feéle mazi ók, muzare ók, here zen niki fa kalma, ain kalma, lam kalma baade zeni bazaiya asé ya, e híinor hoóde zomir muttasil, zomir muttasil hoóde híinore. Híinore torkib gorá foille feél luware feél hoiyum né, e maruf mariri, e zomir bazaiya zeni asé wa, faala, faala, alif asé, faalu, wa asé, faalat, ta ibá zomir noóileyo híyar alamot eriya. Faalata, ta alif asé, faalta, ta asé, ta, tuma, tum, ti, tuma, tunna, tu, na, ín asé wa. Íinore añára fail hoiyum. Feéle maruf baadot dóile, feél dóre feél hoiyum, íinore añára fail hoiyum, mazi ók, muzare ók. Zodi mojhul siga dóile, feéle mojhul, naibe fail, héngori torkib goijjum añára. Zomire morfu muttasil ói giyói. Ar zomire monsube munfosil asé ya. Iyar baade zodi ya, na, ka, kuma, kum, ke, kuma, kunna, hu, ma, hum, ha, huma, hunna, iín zodi iyar baade aiyé dóile zomire monsube munfosil, iyaka, iyana, iyakuma, añára fori to. Ibá torkibor mare agottú alif eggói, fisottú alif eggói, feélor, ibáre mofule bi hoiyum de cúde. Honó kissú no hoiyum ar. Iyaka, iyakum, iyana, iyahu, iyaha, zedún zomir monsube munfosil asé eriya. Iín torkibor mare cúde, mofule bi wake óibo de. Hílla zomire monsube muttasil uggwá asé. Ya, na, ka, kuma, kum, iín zodi feéler baade aile, feéle mutaaddir baade aile mofule bi hoiyum né, feéle lazimir baade aile mofule fi hoiyum. Hurufe mushabba bil feéler baade aile híinor isim hoiyum. Zoroboni, zorobaka, feél baade aicce. Yodribuka. Iín zodi, hórufor baade aile, hórufe jaror baade aile, Zomire mojrurore muttasil hoiyum. Horfe jaror baade mani, horfe jar hoñttor uwa añárar uwa asé de hín beggúnor baade no aibó. Ba, lam, min, ila, ala, fi, an. E háttor baade aiyé de. Ba, lam, min, ila, ala, fi, an. E horfe jar e háttor baade, yana, bika, minka, ilaika, ka iín aiyé de. Héttomma jar mojrur hoiyum. Isimor baade aile muzaf muzaf ilai hoiyum. Isimore muzaf hoiyum, inore muzaf ilai hoiyum dere. Inore zomire mojrurore muttasil hoó dere. Hulasa, añára zodi iín zani dóile, elmo nahur eddok zai no zaibi. Iya yó iyyaka na'budu ma iyyaka, ibá zomire monsube munfasila. Agottú ainné hasror faida diyé. Tóile iyyaka na'budu, hás gorí añára ebadot gorídde. Hás gorí tuáñr ebadot gorídde añára. Te na'budu ebadar maana óilde ki, gulami gorónire. Hás gorí tuáñr añára ki gorídde, gulami gorídde, hás gorí tuáñre añára fuzidde. Tóile ebadote bodoni asé, ebadote kolbi asé, ebadote mali asé. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat masuwa. Añára nuwas foidde hoóidde né, ebadote kolbi hoilé kolob mane añára Allar uore tuwakkul gorír, Allaré dhorair. Kolob loi ziín taalluk asé eriya, hín ebadote kolbi. Allaré dhora foribó, Allar uore borosa gora foribó. Toi hín óilde ebadot, eilla ze añára borosa gorídde óile, Allar uore tuwakkul gorídde yián ekká ebadot. Ebadote bodoni asé, nuwas foron, ruza rakón, hoj gorón, iín bodoniya. Ebadote mali asé, sodka gorón, iín ebadote kiya? Maliya. Bodoni hoóde zubane bála hotá hoón yián ebadot no né? Tóile iyyaka na'budu mani hás gorí tuáñre, na'budu añára fuzidde. Tui yar añára Allar ebadot gorí, añárattú goman aigiyói, fokor aigiyói, borai aigiyói. Hoóde no, tor ebadot yián Allar modot sára ói no fare. Wa iyyaka nasta'in, hás gorí tuáñttú añára ki sair, modot sair. Allar modot sára ebadot ói no faribó. Tui nuwas foríbolla uzu banaiyó, héñte bazani aigiyói, jamat lot faila né? No fo. Héñte biyaram aigiyói, honókkan óigiyói, tóile Allar modot sára honó ebadot ói no fare. Tóile tuáñttú fokor aibó, goman aibó bólibo, goman aibó de, tuáñttú goman aá no foribó. Tui ebadot goró de hoóde har modot loiyóre, Allar modot loiyóre. Te to nasta'in aicbó. Ere wajib asé ibá, tortibolla no. Horfe ataf ibá, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mazé wa asé maziya, ibá tortibolla no. Hoóde age modot faile na ebadot gorí faredde, en hoó no. Bolke iyyaka na'budur age ainné de kiyólla, ebadotore ahámiyot dibolla ainné de. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu joma kiyólla ainné? Na'budu, añí ekala nuwas foridde, tuáñra iyyaka na'budu, mane iyyaka a'budu, mane la na'budu illa anta. Añí honikka ebadot no gorí, cúdu tuáñr gorí de en hoódde re. Nasta'inu, la nasta'inu fi qada'i hawaijina illa bika. Tarjuma illa diri. Toi joma ainné de kiyólla, yiántun joma sáde nuwasor, joma sáde nuwasor de yiánor takid goillé dua. Joma sáde nuwas foríbolla ri. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hás gorí añára tuáñre añára fuzidde. Ar hás gorí tuáñttú añára ki saidde? Modot saidde. Tóile añára yá ki faiyí? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tóile na'budure feél hoilé, zomir nahanure fail hoilé, iyyakare mofule bihi hoiyúm deri. Toi jumla feéli óiyoré maatuf alai, wa horfe atof. Wa iyyaka nasta'in, te iyyaka mofule bihi, agottú ainné hasorolla riya. Nasta'inu, feél, fail miliyóre, jumla feéli óiyoré maatuf eri. E jumla maatuf ari uggwá alok eriya. Tóile, tui yala iyyaka na'budu, hás gorí tuáñre añára fuzir, hás gorí añára tuáñr gulami gorír, wa iyyaka nasta'in, hás gorí tuáñttú añára ki sair? Modot sair. Te nasta'inu ibá nasta'awinu accíl dé. Aunu zodi maddot dóile ain, wa nunot dóile, ya nasta'awinu no ne. Wa ammá bóle kasra, wa beci boro óiye né, nokol gorí ain ammá diyé. Te ain diyé motto ya keén óiye? Wa sakin makal moksud no niya. Te ek nombor ya wawar ya banano foronne. Te wawar ya banaiye nasta'inu giyé dé. Tóile yala, ya añára de ebadot gorír modot sair. Héra zodi golot dóile, ihdinas siratal mustaqim, tui añára sóiyi rasta dahái do. Keéngorí ebadot goittám, keéngorí modot saitam, yián tui añára ki goró, sóiyi rasta dahái do. Beggún taalluk asé iyát, uggwá uggwá taalluk ere, sira no. Ihdinas siratal mustaqim, hedayotor, hadaya hadi, hedayot goron. Tóile honógiyóre adot diya goríyore, monzile moksud foijjonto foóñsai don eri. Hedayotor maana óilde, e monzile moksud foijjonto foóñsai don. Te añárar monzile moksud ki? Jonnot foijjonto foóñsai don eri. Al musil ila ridwanillah. Allar rozamondi foijjonto foóñsai don. Yián óilde ki? Añárar monzile moksud eri. Te hedayotor maana óilde, honógiyóre adot doya, muhabbot loi, meherbani loiyóre, monzile moksud foijjonto, monzile moksud foijjonto foóñsai don. Hedayotor maana, asol maana yián. Tóile hedayot hoó de íba hó doroja asé? Tin doroja foijjonto hedayot asé. Uggwá hedayatun ammatun, am hedayot, beggúnore ki diye? Allaye hedayot diye. E duniyat zedún mokhluk asé eriya, masewalla zin asé eriya, ín beggúnore Allaye ki diye? Hedayot diye, monzile moksud foijjonto foóñsai diye. Mane zare ham ziyán goittó hoiye, ziyán niki mokoror gorí diye, tar ham híyan te gorér. Héttommare ayat uggwá asé, háfez sáb no hísabe gún no aiyéra. ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه. Accá, añáttu ayat no aiyér. Zedún niki أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Te Allaye de mokhluk beggún foida gorí baade amatte hedayot goijje, rasta dahái diye. Tóile duniyar maze zedún niki mokhluk asé, beggúnore uggwá hedayot amma diye. Masalan, añára suk diye, sukore hoiyé de tottú dehá foribó, dekér. Galore hoiyé de, gal tottú mata foribó, mater. Nakore hoiyé de tottú fúañ foribó, fúañer. Héilla ki asé? Gat gusóla asé. Zominore hoiyé de musakhkhar banaiye to beggúnore Allaye. Boiyare ziyán hoiyé ziyán gorér. Tóile añára fakí yó tosbí gorér, añára no fúnir dua, no buzír de kiyá, tará lugolle, añára lugolle forok hísabe añára buzí no farir de. Fakí zin mater añí tosbí gorér de. Kiyólla añára tará tosbíre buzí no farir dua. لا تفقهون تسبيحهم. تسبيحهم, tará tosbíre tuáñra no buzór, héen hoódde Allaye. Tóile tará tosbí gorér de. Tará lugale, añára lugale bec kom hísabe añára buzí no farir dua. Tóile hedayot amma beggún Allaye ki diye? Hedayot diye. Iba hedayot amma. Balu asé, zedún mokhluk asé eriya, gas gusóla, héra amatta jandar, jan sára, añárattún balu asé, fattór asé, híinor asór, híinor hotábattára, lorasora, tará zindigi gorá, ehón asór honó nomaiya no, zahér no. Héite añára híinore ki hoói? Bejan hoói, jan sára hoói. Ar gas gusóla asé, zin hés gorí fari, ót gorí fari, ín añára jandar hoói ba. Toi añára haiwanat, jamadat, nabatat, haiwanat, beggúnore Allaye ki diye? Hedayot diye, zare ziyán loi mokoror gorí diye, foroz goijje, híyan tará ada gorér de. Ar hodún asé hedayot khassa, hedayot khas eriya. Insán jan asé de, abar kamilul akol, nakisul akol. Hodúnottú ahól furafuri asé, ar ahól furafuri nái. Haiwanat zin asé, hínottú honó ki nái, akol nái. Tarare Allaye honó córiyotor mukallaf biccára no banaiya. Zinottú niki kamel, akol kamel asé, ítarare Allah taala ki banaiye? Mukallaf biccára banaiye, córiyotor mukallaf banaiye. Te insán eriya, insán adde jinnat. Itaráre hedayet diyé de, añáráre hedayet diyé de, nobir zoriya, hílla kitabor zoriya, añárár hañsé ki foóñsaiye Allaye? Hedayet foóñsaiye. Zitará hedayet kobul goijjé, e ítara musolman óiye, zetará kobul nógoré, ítara kafer óiye de. Te ibá hedayet hássa no né, hás hedayet ibá. Te akol olaré diyé de ibáre. Ar uggúa hedayet, ar uggúa asé. Híbaré toufik hoó, ziín niki nobi ókkolóre diyé Allaye, muttokinoré diyé, muminoré diyé. Hítarar hedayot híba lamutanahi, las nái, hedayot, hedayotor moidan, torokkir moidan, hedayot zekkán torokki asé, totur asé, yián barat tákibo de. Nobi ókkolor iman barat tákibo. Mumin, muttokin, ítarar iman kitab barat tákibo. Tóile tin kisíma hedayet asé. Uggúa hedayet amma, beggúne fai añára. Uggúa hedayet hássa, zibá niki nobir zoriya, kitabor zoriya, insanor hañsé foóñsaiye, jinnotor hañsé foóñsaiye. Kobul goijjé musolman óiye, kobul nógoré te kafer óiye. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Tañí de rasta dahái de félai Allaye hoiyé de. Zetará kobul goijjé, honó kobul nógoré. Kobul nógoré jahannam zaibo de. Tóile añára hedayot magi diya musolman óiye. Ar uggúa asé de ki nobi ókkolor hedayot asé, muttokin, ar ziín niki Allar mukarrab asé, hér uggúa hedayot asé. Ibá bela wasita Allaye taráre dinor hamoré asan gorí dibo de. Hedaya ibá. Muminoré, muttokinoré, nobi ókkoloré zibá Allaye hedayot diba, honó kitabor zoriya, kitabor zoriya, Kuranor zoriya de hedayot faiyé, ibá musolman ói giyói. Musolman ói ba tará hañsé uggúa ar uggúa Allar torfóttun uggúa hadiya hísabe uggúa hedayot aibó. Bela wasita. Ei ammá Allah taala taráre bála ham, dinor ham goríballa asan gorí diba laibo. Dinor ulta gorón tarálla beci muckil ói zaiboi. Mani foli zagói de no, dinor ulta goille maitto zaibo. Ítara hín dei no faribo. Ya mani buro ói zailgói, tará ekkana dindar beci ó, tará bura ham marra dei no fare. Kiyá taráttu torbiyotor ruhani beci ói giyé de. E Allaye ruhani torbiyot beci ói giyé de. Etolla, taráre bela wasita, Allah taráre illa asbab, illa halot foida gorí dibo de, tará to dinor ham goitte asan ói zaiboi, bura ham goré tará beci muckil ói zaiboi. Hítarar hedayot ibá lamutanahi, gaire mahdud. Toi añára yala ihdina, ihdina. Tuñí añáráre ki do, rasta dahái do, hedayot do, héen goijjé re. Nobi ókkole magedde óile, mumin muttokine, nomaz foredde óile, ó ziyót toufik dibo, gaire mutanahi, hedayotor las nái de híya mageddiya. Añára dilla musolman magedde óile, añáráre ekka hedayot ekka bec gorí do, héen magedde óile, héttomma añáráre mani takka omole zai don diri. Ziba gair mutanahi asé, óikka zai don magedde diri añára. Tóile hulasa, ihdina, tuñí añáráre ki do, dahái do, ihdi, dahái do, tuñí na añáráre, as-siratal mustaqim, sóiyi rastare. Sóiyi rasta, siratal mustaqim hoiyóre uzu rasta. Yáni, at-tariq, rasta, la iwaja fihi, wala ifrata, wala tafrita. Rasta uán ziyán ammar thera nái, beha nái. Ar ifrat de tafrit nái. Ifrat de tafrit nái mani, ifrat mani ki gorón? Allaye goittó hoiyé de hodún nái, yáttu bec gorí felon. Hótor baáre gorón eri ifrat. Tafrit mani kutahi gorón, goittó hoiyé de hín hom gorí gorón eri. Íbar hoó de tafrit. Ze rasta ammar ki nái, beha nái, eboc nái, ifrat tafrit nái, yián óilde siratul mustaqim. Yián touhidor rasta de, Islamor rasta eriya. Tóile siratul mustaqimottún Islam, dinor rasta, iman eriya, hedayot. Tóile ihdinas siratal mustaqim, dahái do tuñí añáráre as-siratal mustaqim, uzu rasta. Ze rasta beha nái, ifrat tafrit nái, yián dahái do. Tóile ihdi ba amiri tóile. Te añára hedayete amma loidde óile ekdom ihdi, tuñí añáráre hedayot do. Yá nuwas forer, nuwas no báñgibálla hedayet do. Hílla hoibar, Allaye tuáñre hedayet gorouk, en hoó de no né. Tuáñr akólor mazé Allaye hedayet douk, yián mane ki? Gom hóraf forok goríbálla hedayet douk. Ibade hedayete amma goillé goi. Hedayete hássa, zibá musolman de kafer óiye, musolman óiye, íba magi, nobi ókkole magi faribó am, hedayet ibá am, agagura beggún magi faribó. Ihdinas siratal mustaqim. Tóile siratal mustaqim ottú ki loiyé añára, uzu rasta, din Islamor rasta. Toi siratal mustaqimore yala mutayin gorer. Siratul mustaqim ziyán asé, yíanore añára ki gorer? Mutayin gorer, mani ijabi surot loiyóre, ya salbi surot loiyóre. Ijabi surot loiyóre foila curu mariya. Siratal ladina an'amta alaihim, siratal ladina, ó maincór rasta, alladina alaihim an'amta, ze maincór rastar uore tuñí enam formaiyó. Ó maincór rasta, ze maincór rasta, ze maincór uore tuñí ki diyó? Enam diyó. Enam ki diyé de? Hedayet diyé de. Hé maincór rasta tuñí añáre dahái do. Hé monzile moksud to hér foóñsai to diri. Tóile ei honnúa no de, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Iniri sair tabka manúic iri. Tóile nobi ókkolor rasta. Allah enam formai de hedayet de nobi. Toi nobi ókkole zendilla gorí soille, héndilla gorí añáráre soibar toufik do. Héndilla ki siddiqin. Siddiqin hoile auliyaullah, Allar woli ókkol, Allar dusto ókkol, zine Allar loi beci mukarrab ói giyói, hé manúic inore siddiqin hoó de ri. Te hítara ze rasta soille, hé rasta añáráre toufik dito hoó de ri. Te héndilla cuhada, zetará niki sóiyi Allar rastar mazé jihad goijje. Ei ítara salihin hoile bála manúic, nek manúic, nekkar manúic, amale saliha goijje de manúic, in eriya. Ei sair tabkar hozrat eriya. Te an'amta, niyamot dide Allaye ei sair tabkar manúic in eriya. Te ítara zendilla gorí soille, héndilla gorí solibálla añáráre tuñí ki goró? Dahái do. Ihdinas siratal mustaqim. Añáráre tuñí hedayet do siratal mustaqimor. Siratal ladina an'amta alaihim, ó maincór rasta, tóile ze maincór uore tuñí enam formaiyó. E sair hozrat eriya, sair tabkar manúic. Tóile ihdi feél óiye, zomir anta fail óiye, na zibá asé mofule bihi óiye. Ar siratal mustaqim mousuf sifot miliyóre yá uggwá moful eri. Tóile siratal ladina an'amta alaihim, sirata yó muzaf óiye, alladina mousul, an'amta, an'ama feél, ta fail, alaihim jar mojrur mili mutallok óibo, an'amta feél loiyóre. Feél fail mutallok, beggún miliyóre jumla feél óiyore sela óibo alladi mousulor. Mousul ar de sela mili baade sirata zibá asé íbar muzaf ilai óibo. E muzaf ar de muzaf ilai miliyóre e bodol óibo. Har? Ihdinas siratal mustaqim hoddúa, yá moful hísabe nosob óiye de, te siratal ladina amma sirata zibá zibá ki bodol, bodol kuliri. Tóile siratal mustaqim ziyán, tui e manúic inor uore enam, hozrat inor uore enam formai de, hedayet ora, te i murad yían bodol kuliri. Te mubaddal minhur ze erab, bodolor e erab. Te siratal mustaqima nosob óiye de tolla, siratal ladina amma siratare ki diye? Nosob diye, zobor diye. Te yá iyóre in ijabi surotor mazé siratal mustaqimore tayin goilló diya. Yala gairil magdubi alaihim waladdallin. Gairi, gairi ma zer óiye, zer kiyólla óiye de? Te ibá yó, alladina asé diya, siratal ladina an'amta alaihim. E alladina tún bodol óiye de. Te alladina zibá asé íba zeror zagat no né. Sirata zodi muzaf ódde óile, alladina sela mousul, beggún miliyóre zodi muzafilai óile, te muzafilai hoóde zer no né. Tóile yá mubaddal minhu zer óiye de óile mohálle zer to, zeror zagat óiye. Tóile gairi ibá zer ówa no foribó né, tóile zer óiye de. Te gairil magdubi alaihim. Añára yar age ki hoiyí? Alif lam ismi. Ism fail adde ism mafuluttún dahél ódde uggwá alif lam asé diya, ibá allazinar maanat óile ibá alif lam ismi. Tóile al magdubi mazé uggwá al asé ibá allazinar maanat mare. Tóile gairil lazina gadabta alaihim. Gairil lazina gadabta alaihim. Ism maful siga. Maful siga óile gadabtar maana loi diri. Waladdallin, dalla yudillu. Gadab mane guccá óneri, naraz óiye deri. To dalla, dallun, ibá ism fail siga, dallina. Tóile alladina dallu, dallu ibá hedayetor mukabala deri. Mane zetará hedayet no fa, tarare ki hoó de? Dalal hoó deri. Gumra giyé hoó deri. Tóile yá maana keén ódde yala? Siratal ladina an'amta alaihim. Ó maincór rasta, ze maincór uore tuñí enam formaiyó. Gairil ladina gadabta alaihim. Walal ladina dallu. No ó maincór rasta, ze maincór rasta uore tuñí naraz óiyo, tuñí gozob diyó. Ar no ó maincór rasta, ze manúic gumra ói giyói, alladina dallu, gumra ói giyói mane hedayet no fa. Tóile yala, to, al magdub alaihim ottu murad, zetará zaniyóre amol no gore, zane no mane, elom táiyore amol no gore. Mane, tarkul amal bil ilmi, zani baade amol torok goijje. Tóile ar híndilla ibá ki kulli mane ya. Zetará zaniyóre no mane, hítara óilde magdub alaihim. Zetará no zaniyóre no mane de, elom no accíl, elom no tái baade no mane deri, hedayetor rasta mani no fare deri. Te hín óilde dallin. Tóile zedún maincé zaniyóre no maner, ín beggún magdub alaihim. Magdubun alaihim goille goi. Zin no zani no maner, ita dallin goille goi. Toi, al magdub alaihim ottún Yuhud murad lo. Mane Yuhudi ókkolor hálot híndilla deri, hé to ar Yuhudi murad lo deri. Kintu am. Dallin ottún kella Nasara murad lo. Te murad lo ibá hoilla de tafsirul kul bil juz. Kulore, kulor tafsir goródde ki loi? Juz loiyóre. Mane magdub alaihim, magdub alaihim ottu zodi añára ki loidde óile, Yuhud loidde óile, tafsirul kul bil juz óibo. Híla dallin ottu zodi añára ki loidde óile, Nasara loidde óile, héttan mazé tafsirul kul bil juz óibo. Yá hulasa maana hoilla de, siratal ladina an'amta alaihim, ó rasta, mane, ó rasta, ze rasta, siratal ladina an'amta alaihim, ó rasta, ze rasta uore tuñí ki diyó, enam diyó. E rasta dahái dito deri. Gairil magdubi alaihim waladdallin, ó rasta no, ze rastar uore tuñí naraz óiyo, guccá óiyo, ar ó rasta no, ze rastar manúic ki ói giyé, gumra ói giyé, rasta hárai félaiye. Hé hín no. Tiyar torkib hoilla óibo de, gairi ziba asé ibá muzaf óibo, al magdubi, ibá ki óibo yala? Muzaf ilaih óibo deri. Alaihim, ala horfe jar, him majrur, jar mutallak óibo de magdubor sáñte. Tóile ibá to, ism maful siga do. Tóile, mani yala muzaf adde muzaf ilaih miliyóre, matuf alaih óibo ya. Waladdallin, wa horfe atofa. Waladdallin zedún lam asé, lam ibá zaida, iín nofi takidolla aní diba. Dallin matuf óibo deri. Matuf adde matuf alaih miliyóre gaira muzaf ilaih óibo deri. Muzaf adde muzaf ilai miliyóre bodol óibo hár. Allazi, allazina, iyór bodol óibo deri. Tóile ettór mazé iyóttu bodol ódde óile, yá, yáttu ki loiyum bodol añára, alaihim or mazé zibá mim asé yá, mojrur asé yá, hima, ibare mubaddal minhu hoiyum, gairare ki hoiyum, bodol hoiyum. Yá mubaddal minhu hádde bodol miliyóre, ala horof jar mojrur ódde óile, yá ta, gura jumla milaiyóre, ó sirator ki bonibo de? Muzaf ilai bonibo de. Sirator muzaf ilai bonile mottor amattú yá bodol óibo háttun, siratul mustaqimottú bodol óibo. Mubaddal minhu bodol milile amattú e hédin muful óibo. Te feil fail muful mili jumla feiliya ariya, inshaiya. Toi yá hulasa, te añárare, ihdina siratal mustaqim dahái do, hedayet goró añárare siratal mustaqimore. Omancór rasta, siratal mustaqim, omancór rasta, ze mancór uore tui enam formaiyó, no omancór rasta, zinor uore, zetarár uore tui naraz óiyo, ar no omancór rasta, ze manúic ki óiye, gumoró giyói, híno no, tóile ifrat ó no, tofrit ó no. Tóile Yuhudi ókkole tofrit goijjé, Nasara ókkole ifrat goijjé. Nobi ókkole muhábbot gorár mazé ókkole Húda mani felaiyé. Te diniyanor mazé zekkán niki rasta asé, siratul mustaqim, híyan bái solibólla añárar ki do, toufik do. Te hulasa hotá aijja eddúr, incállah. Te ere kessú hotá tara tákileyó, tin amot Allah toufik dile amot toufik dile.